Good morning, viewers khan. Apni khan sob ke bi aji phujur la khobor te welcome kuri ase. Viewers khan, khobor shuru nakura age te hoile request ekta kuribole mon ja tu hoile, kuntu aman pra puila bi hoile bishi bhag eneka donation drive laga video khan banai kena yate bishi manu khan laga, bishi nohoile bi medicine laga khorcha, mane dawai pani laga khorcha khan bi aman pra hoile 30,000, 20,000 ena pra bishi aman pra contribute kuri kena bi ahi ase. Viewers khan, apni khan kun khan hoile puila pra connect ase mohan lote, etu apni khan sob bi jani thakibo, mohan pra hoile hodai bi genuine charity laga video khan kuri. Hoi, koa nishina bishi manu khan laga message ahe, hoile bi sob manu la toh kuribole toh aman bi napare. Kintu le kunba serious aru genuine cases thaka tu le, etu khan aman pra kurina at least moina te ekta hoile bi charity video kurina, aman sob pra bi ekila te mili kena ekta humanity laga opor te kam kurina le, aman sob bi blessed hobo koina ekta duita charity laga video. Bishi bhag aman pra bishi nakure, kile mane poisa la zarurat hoile aman sob ke bi thake, hoile bi ekta video hoile bi kuri dia tu yate aman pra bless hobo koine etu video ekta kuri ase. Viewers khan, aman pra hoile koa nishina hodai bi charity laga video kuri ase, kuntu te apni khan pra hodai bi bishi enika unconditional support kuri kena ahi ase. Etu opor hoile aji bi ekta chutu request apni khan laga osor te anibo thaka tu le, aman laga friend laga ama ekjon kuntu le cancer laga etia final stage te hoile treatment lobole jai ase, kuntu hoile tai laga families khan tu hoile bishi dukh pai kena bohi thaka tu aman sob bi jani ase. Yate tai tu hoile etia Dibrugarh te treatment kuri ase, aru etu opor hoile tai laga family khan bi sob poisa khan tu hoile tai ke, tai laga ilaj te kuri thaka amai te khorcha hua laga bi aman janibole pai ase. Hoi, koa nishina aman pra hoile bishi tu dibo napare, hoile bi kiman paribo aman pra sob eki logote mili kena hoile contribute kuri kena kiman hobo iman tu hoile Isor la nam pra etu ama ke dibo koina aman pra ekta hope rakhi ase. Aru etu opor hoile koa nishina poisa pra ekla nohoi kena aman sob pra hoile prarthana te bi ama ke yad kuri kena tai laga health tu hoile joldi pra joldi bhal hobo koina aman pra Isor laga opor te ekta bishi dangor hope rakhibo koina viewers khan ke request kuri ase. Jodi apni khan contribute kuribole mon jai ase koile, juntu etia display te thaka GPay nohoile bi PhonePe number ase, tate apni khan 1 taka 2 taka bole apni kiman paribo iman. Koa nishina viewers khan, force nohoi, mane jabardasti kura la bi nohoi, hoile bi jodi apni dibole mon ase koile tu apni tu hoile etu display te dia number te PhonePe nohoile bi GPay kuri dibole paribo de koina viewers khan kiman jone etu video sai ase, apni khan sob ke bile request ekta kuri di ase. Aji phujur la khobor shuru kuribo. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile kuntu Chathe River Bridge laga juntu area, juntu National Highway 29 Chumukedima te hoile bishi dangor landslide aha piche te juntu Zubza Bridge, Sechü Zubza laga bitor te thaka hoile tate phine etu rasta bishi beya thaka nimite yate 100 truck nishina tu hoile etu toh phasi kena ase koina janibole pai ase. Yate Wednesday, August 21 laga hisab te drivers khan tu hoile tahan tu pura pairs te nohoile bi pura groups te jai kena yate nijor bhat sat banai kena etu kha laga bi photo aman pra dikhibole pai ase. Etu nishina te hoile tai khan tu ketia bi etu bhabi thaka nai ki iman din tahan eneka phasi kena bohole lage koina. Aru etu pra hoile tahan nijor laga kha laga saman khan bi ekdam tahan limit rakhi na thakise, mane limited ani na thakise koina koa ase. Kintu hoile tahan pra etia ahi kena puncha piche iman din tak rukhibole thaka tu hoile tahan tu bishi dangor mon beya pai na ase koina janibole pai ase. Kintu hoile halat te ene ase, etu tu hoile kun bi eku kuribole naparibo koina bi koa ase. Yate hoile kuntu Tuna Alam koina thaka khali 28 sal laga hoile kuntu Guwahati pra Imphal te hoile ice cream to transport kuri thakishe koa ase, etu to AC carrier te. Tai te hoile 4 liters diesel 1 ghonta te hoile chulai ase, kuntu pra hoile machine ke running kuri thakibole, aru etu pra hoile ice cream ke to melt nahobole rukhabole nimite hoile etu to 4 liter diesel 1 ghonta te hoile machine ke running kuri thakibole tai chulai thakishe koa ase. Alam pra koise ki mohan to kineka survive kuribo koina etu hoile tai pra question hudise. Tai pra koa tu hoile tai to aru bi 10-15 din nimite phasi kena jaile to, mane yate hi phasi jaile tu hoile yate tai laga loss khan to kun pra uthabo koina koa ase. Kintu aman sob bi jane ase, rasta beya thaka nimite hoile eku upai na thaki kena etu gari khan ke rukai dile etu to kun bi eku kuribo napare. Kile mane etu hoile manu khan laga safety upor te bi sabo lage. Aru etu nishina hoile yate traffic police khan pra bi koina thaka hisab te tu tahan pra specially hoile kuntu tel laga gari khan hoile bi basic needs khan laga gari khan kuntu ase, truck khan hoile bi gari dangor dangor hoile bi etu khan ke hoile pathai di ase koina koa ase. Kintu etu ice cream khan hobi etu khan to basic need nohoi, hoile bi koa nishina juntu oil khan ase, petrol, diesel khan ase, nohoile bi alag alag main important saman basic needs khan tu bi etu tu gari khan ke tu tahan pathai di ase. Kintu hoile etu koa nishina ice cream hobi nohoile bi alag kisim kisim la gari khan hobi etu khan tu hoile tahan pra hold te rakhi na ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Bihar laga Bhojpur district te hoile ja kali laga phujir te ekta bishi dangor rasta laga hadsa hua piche te hoile panch jon manu khan muri jaise koina koa ase. Aru etu panch jon laga majo te duita toh maiki thakise aru ekta toh bacha thakise aru alag tinjon khan tu hoile bishi bia para jokhom pai kena ase koina bi janabole pai ase. Etu hadsa tu hoile tai khan laga gari ekta tu mane control lost hoina rasta laga divider ekta kuntu Era Buxar rasta Bibiganj bridge laga osor te hoile tate phine lagi jaise koina koa ase. Yate victims khan laga naam tu hoile Bhup Narayan Pathak, 56 sal laga, Bipul Pathak, 26 sal laga, Renu Devi, 55 sal laga, Arpita Pathak, 25 sal laga, aru Harsh Kumar, 3 sal laga ase koina koa ase. Aru tai khan tu hoile etia post mortem nimite pathai kena ase koina bi janabole pai ase. Yate report laga hisab te hoile kuntu police khan para investigation kura piche te tahan para khobor kurise ki yate ekta jeep laga driver para tu hoile kuntu alag side para ahi thaka homoi te tai khan laga gari mane Scorpio gari ke hoile mari dise koina koa ase. Aru etu tu hoile asol tu jeep laga driver para control lost hoise koina koa ase, mane gari laga opor te control na thaki kena yate asol tu tai para hoi ena hoise koina koa ase. Kuntu para hoile duijon gari laga majo te laga lagi hua piche te yate divider ekta logot te jai kena bi lagise koina koa ase. Mane etu tu hoile asol tu jeep laga aru Scorpio laga laga lagi ase. Scorpio tu hoile manu khan bishi thaka tu etu muri na thaka victims khan tu Scorpio te buhi thakise aru jeep laga driver para tu eneka tai gari laga opor te control na thaki kena hoile yate etu homoi te hi hoile etu hadsa hoise koina bi janabole pai ase. Etu mamla opor te etia Bihar police para koa hisab te investigation tu tahan para jari rakhi kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Arunachal Pradesh laga Banderdewa police khan para hoile Assam police khan logote mili kena fake EILP mane electronic inner line permit laga racket hui thaka tu hoile tahan para bust kuri kena yate tahan para tinjon manu khan ke tu hoile giraftar kurise koina janabole pai ase. Yate hoile manu khan kunba khan tu hoile Arunachal Pradesh te ghusi bole thaka homoi te yate etu manu khan para tu hoile kina kuri kena fake EILP, E koa tu hoile electronic laga ase, etu tu ILP laga tahan di na hoile eneka bishi pula para racket chulai kena thakise koina bi janabole pai ase. Yate ekta complaint tu hoile kuntu Banderdewa circle laga officer khan logote aha piche te etu operation kuntu fake ILP racket laga opor te hoile Banderdewa police khan para kuri kena etu opor te hoile etu racket khan ke dhuribole parise koina bi janabole pai ase. Etu opor te inquiry kuri thaka homoi te hoile CO para tu ekta suspicious EILP kuntu hoile Mulcha Munda aru Uttam Munda, juntu Assam laga North Lakhimpur laga jaga thakise, tai khan tu hoile Arunachal Pradesh te ghusa laga etu khobor paise koina koa ase. Kuntu para hoile Deputy Resident Commissioner para juntu Tezpur para tu hoile issue kuri kena thakise koina koa ase, mane etu EILP tu hoile ena koa ase. Aru etu piche te tahan para police khan para verification kura piche Tezpur DRC para confirm kurise ki tai para tu hoile etu manu khan ke etu nishina EILP tu hoile kitia bi approve kuri kena nai koina koa ase. Aru etu para hi hoile tahan tu pura suspect hoi kena operation khan kuri kena etu racket ke dhuribole parise koina bi janabole pai ase. Mane yate Arunachal Pradesh police khan para tu hoile kuntu Assam police khan logote mili kena collaboration kuri kena etu nishina ekta dangor racket tu hoile tahan para bhangaise koina bi janabole pai ase. Etu opor te hoile ekta formal case kuntu FIR number 50/2024 under section 468, 471 IPC Banderdewa police station te hoile 10 August laga din te ekta formal case etu tahan para launch kura piche te yate etu nishina ekta dangor ekta fake EILP holders khan kuntu Mulcha Munda, Uttam Munda khan ke tahan ke trace kuri kena yate interrogation kuri kena hoile etu nishina ekta dangor racket ke tahan para dhuribole parise koina bi janabole pai ase. Aru etu nishina mamla te hoile tahan para tinjon manu khan kun khan para tu fake EILP laga juntu ekta scam chulai thakise etu khan ke giraftar kuribole parise koina bi janabole pai ase. Nagaland BJP khan para tu hoile Sadasyata Abhiyan Membership Drive 2024 laga workshop tu hoile loi jai koina koa ase. Kuntu para hoile party laga importance laga opor te etu kineka kuri kena tagot hobo, na hoile bi tagot ke barabo, etu khan laga opor te thakise koina bi janabole pai ase. Yate guest speaker para tu hoile kuntu BJP laga ekta maksad thaka tu hoile, juntu state te leading party laga thaka tu hoile, etu laga opor te emphasize kurina kotha kurise koina koa ase. Aru etu opor te hoile BJP party ke join kura tu etu tu hoile membership drive laga participation bi kuribo lage, aru etu hoile September 1 laga din para shuru hobole ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. 22nd August te hoile Mokokchung laga SP laga office te monthly crime conference tu hoile conference hall te luishe koina janabole pai ase. Aru yate hoile Mokokchung district laga bhitor te sub officer in charge khan aru etu opor te hoile IO khan tu hoile district laga kiman ase tai khan sob bi hoile shamil thaki kena etu opor te crime conference luishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.